Oi, me a ungil el tasis el mei er a rokui el chad el kmo sebechir el tune in el mei er tia el program er a Kausisechakl, e a kmal mei er a rokui el chad el oterir el kora dengki er a Tngeronger me a beluu er Oreor me ng mo, a ki kora mlo delay er a bo el ta el sikang. Di klou a techang el omelemiich tia el program er a Kausisechakl. Di ua ikel bek el program er kemam, me ng ngar tiang a co-host er tia el program a Kambes, me a Mister Wilter, me a Moses. Me a di uaisei e bo domuchel, me kudersii a Olbiil el mo er a Mister Wilter, me a ikel kuk subject er kau a dengar er ngii el mo er a Ngirmang, e mo er kemam. Oi, no, Joel, a tia kid a subject el soak a debo er ngii, me a lechub e bo de telkib el discuss er ngii, el kirel a pension plan. Uaisei. Le ng mla er ngii a announcement el klerengesi er a elii er a ngar er a dirrek el high rise side er ngii. E a kora meiuai er a eungel a di, e mo er a newspaper, e ng kmal mle ulekoad a dengki er a Irrai, ak mlo osiik. E me tuobed a program a Salvador interview er a chairman er a board er a pension plan, me a CEO er a pension plan. E te mle mengedecheduch el kirel a meeting el loruul er ngii el mo er ngii er a June 29. Te ongem se ng June 29. Ongedei el ureor. Ongedei el ureor. Ongedei el ureor. Ongedei el ureor. Oi. Sei kid el meeting a loruul er ngii. E a lulekoi er ngii a purpose er a meeting a tia kid. Te mla mengedecheduch tir me a president, a kurrenges er a chairman er a board e ng melekoi. E te dirrek el mla mengedecheduch el mo er tir a rechad el Olbiil er a Kelulau. E merekong e locha ngar er ngii a bla lerellii el kora plan el tir el uaia bo lolsobel er tia el tekoi er a pension plan. Le te uasei a lsekum e ng diak el meruul a kmo ng ngar er a, e ng soal mo metemall er a chelsel a di mereched el taem. A di ngar er a 2, 3 years, ng mo diak el sebechel. Le lekoi ikel udoud el ngar er a investment a meketeketang el bla bo el start el melai el omdoud er a beneficiaries. Le udoud el contribute a rechad el mo er a system a diak el enough el pay er tirka el mla retire. Number el di a ngar er a 1800 and tela el chad a lekot el mla retire e le te mesuk. Me ng te kmo me aki ngii di er a rebek el chad e oker er tir el uasei ng ngera uldesuiu el kirel tia el plan el ki mla merellii. E a lulsaod er ngii el plan a uasei kede mo reduce a retirement er a rechad el melai er chelechang e mo increase a tia kuk di ta er a plan a mo increase a contribution er tirke el melai er a lebong 1% and 2% e dirrek el kmal mo medengei sei kid el ochur. Ng di te melekoi el uasei tia derellii e ng sebechel el save er a plan. Le lekoi a rechad er a Olbiil a kmo uasei, oi, aki kongei el kiram el meskemiu a udoud, e ng di ng diak a udoud. Me ng kired el bek el chad el mo contribute. Me ngak a kmal soak el mo, me a kulengit er kid me de bo desang, le ng klou el issue er a rechad er a beluu a kirir el mo medengelii a direction el dorael el mo. Sei kid a ua ia el kora mo subject el soak. Me a sebechek el mo er a komakai er ngii a lsekum ng ngar er ngii a question er kemiu, e ng di bak mo ulang sa Moses, me bo lolekoi aike el kuk soal melekoi le ng kmal kemanget a lolekoi. A kirir a bebil er a temek el mo. Kirir er a temek, bo, ka bo Ngirmang kuk. Ng kmal mesaul e, kau rubak me kusus er a tirke el rokui el chad el kuk mlo sebechir el dmak er chelecha el taem. E melekoi, again, e klou el kuk kora di mo meklatk el uasei a tia el program er kid a sel program el uasei kede olecholt a ikel ngar er ngii er a beluad me a tekoi el ngar er ngii. E otobed a uldesued er ngii, e sebeched el mo kaususach, mo kaudengei el uasei ng ngera a remurt er tia el beluu, le ng a irechar e kede mle dimlak er a ikel kebeluad el dimlak dedakl el dengchokl er a chimo el beluu er Oreor me a dimlak de teloi er a beluulechad, e chelecha kede mla mo er ngii me ng kmal mla mo betok a tekoi el merael, me ng kired el kadecheduch el mo kaudengei me ua ikel ngar er a rubak el uase kid el cheldecheduch er a mo medengei a beluad me a teleteled, me a klengar er kid a mo ungil. Le lak e ke di mo metemall e merekong. Me a kuk soak el mo oldars er ngii er chelechang a ngak a mla er sel cheldecheduch er a rubekul Belau. Me a tirke el klobak er aika el bek el beluu er a Belau el di mo er a dersta el reng, klobak er a renged me a hamlet, oi. E sei kid el melekoi el tilobed el kmal mle beketaut el melekoi el uaseng sel tilaengel, a sel lsekum ng mesubech a btilaengel, e ke ngar er a eai el mekekiaengel, e sel omen diak a cheldim el mla tuobed a ngikel. Belkul a uase a sel betok er a kemiu a okim a derengel a rekemiu, okim el meriou a diak modengelii a engel. A mekesai a engel sel debo er a cheked me kede mengetakl er ngii me locha ngikel er a chelsel, e me ng di sel lsekum ng diak lulak sel btil, a ngikel a mo dibus. Ng di chelecha kede ousbech a rua bantum, ng di kal dodengelii aike kid, ng di sei kid a belkul a uase ngike el kot er eou el chad, ngike el kot er eou el deruchall, a lsekum ng diak kldmokl, e tia el chelechad a diak kldmokl. Me a lsekum a klobak a ngar er ngii a kot er eou el klobak er aike el renged er a beluu, a telemall a klobak er ngii, e tia, e ng di mo telemall el mei er bab. El chelecha el sils, e a tirke el ngar er bab a chad er a government, te meruul a llach, e uduud, e oba chetengakl, e oba klisiich er a beluu, e uduud er a udoud er a buai. E a rekeblil, e a klebliled a omdoud er kid. Ng diak el buai. Ng di te mo, ng osech el mo er sei kid, e ngike el ongeru el rubak el mo er a ongeteruich el rubak a cheloit. Me ng ngar sei kid e diak di le ngar sei. Ngike el terir a mei er a Council of Chiefs er a Oreor. Te ko meeting, a ngar er ngii, tir me a president me a rechad er a Olbiil er a national government, e melib a tekoi e uduud, el olab a klisiich me a chetengakl, e tirke el ongeru el dui er tir, a ikel kebelurir el mo er a ongeteruich a cheloit. Me ng kmal kumes er ngii a Chebiruk el kmal betok el melekoi er ngii, e a kurrenges a rechad e te di ignore er ngii tirka el ngar er a bab el chad. Me ak kmal omes el uase sei kid el ta er a kmal dilubech er tia kid el ongdibel, me a ungil a rechad a mlo medengei, me ng kirel mekedmokl sei kid er a kuk teletelel a kabelment er kid. Le ng diak el ngerang. A kabelment er kid a bleketakl el uase ng eru kabelment er Belau. Ng ngar er ngii sel ulasech er ngii a tirka el ua ngka kid el rubak er a 1976, sel mlo dechor er a 1981, tia loia a sengkio me a tax er a rebeluu me a lengodech. E le kid a mla er ngii a kabelment er kid a irechar el oungerachel er a mengkar er a beluu, e olsobel er a remechebuul, e omekar a songerenger, e mengudel a rechad e meruul a bdelulachang me a rael. Aike kid a mla mo diak el ngerechelel tia kid el kabelment el oeak a klobak er kid. Tia el beches el kabelment a mla ngmai. Me ng belkul a se me aika el eru el medal a kabelment, me kid mo tereklii el uase ngera ikel kuk ngera el kldmokl er tia el kabelment el oeak a klobak, me a kuk kabelment el oeak a sengkio. Sei kid a kirel mo kldmokl, e sel kirel mo kldmokl a kot, sel kabelment el ngar er a sel klobak er a ikel hamlet. E sei kid a uchelel a, me ng a lak mkedmokl sei kid, e ng diak sebechel mkedmokl a tia el kabelment el oeak a klobak, me kede ngemuul er ngii, e kirel mo ulterekokl el uase ngera ngerechelel tia kid el kabelment el oeak a klobak, me tia el kabelment el oeak a sengkio. Sei kid a di kulekoi er ngii el uase mo, ak melekoi el mo er tirke el sechelik el kuk tirke el rubak er a ikel hamlet er a ikel kebelurir el uase bo dedak e de kldmeklii tia el tirke el rubak er kid me a rubekul Belau, le a lsekum ng diak, e dobes er tia el teletael er a klobak er kid. Di mera el mo nguem e kede di kautok, e kakoad er a kort, e kaututak me aika, me ng di mera el mo diak a ultutelel. Ng diak, ke kmal mesaul e Ngirmang e ka, oi, kora ngar er ngii a subject er kau. Ng diak, oi. Kid a rechad er Belau a mla mo kired el melalem a keled. E le sel press conference er a elii a kulerrenges er tia el kerir a Ngirmang el mo er a Vice President me a National Security Coordinator, Jennifer Anson. El kirel tia el di merael el domes er ngii el mla mo klou el presence er a klsoldau el ngar er a beluu er Belau. Me a kuk mle nger er a Vice President a mle acknowledge er tia kid el klou el presence er a military, e di a ta er a tekingel el kmal kora miltecherakl er a uldesuek a sel uasei, a Belau, a lorael el mo, ng uasei ng kirel mo blak a rengud el melalem a keled. E le ng ngar er ngii a possibility e ng Ng mo kesakall. E ngiluu tia el mekemad er a tia el Russian invasion er a Ukraine, el uasei sei kid a uchul. E le ng tia el mekemad a mla, first of all, a Ukraine a ta er a kot el klou el orritem er ngii el wheat er aika el bek el beluu er a beluulechad. E sel rritmii a lenguu el export er ngii el mo er a betok el beluu er a beluulechad. Ng klou el maketengel er a oterullel a ngar er a, me kede ousbech el mengang e meruul a blauang e me a bek el bedengel a kall. El a sei kid el oterullel a mla mo diak el tuobed er a Ukraine. Le ng mla mecheseches er tia el mekemad. Me sel lak el tuobed sei kid el klungel a wheat el me a lechub e Merikel el tuobed el mo er a ikrel a beluulechad, e aika el mekesai el merael er a delongeled a mo er bab a cheral. Me a Vice President a melekoi el uasei, ng mla mo kired el mo melalem a keled, e le ng kede mo el mo face er a food crisis. Mo sebechel, mo uchul a bos, e kid a mechitechut el le ng kesakeled e a, in fact, e kid a ulekum ng stop a diall el mei er a beluad el eru el buil. E ng mo diak a, kede kmal a tana el rokui. Kede kuk di mo di depend er aika el ngar er a sales, me aika el diak el betok el sebechel el mekelid a ngar er a Belau er chelecha el taem. So, sei kid a di mle soak el kora di nguu, le kumdasu e ng important. Le sel tekingel a Vice President a diak lebeot el tekoi. Le ngkang a ongeru el merreder er a kabelment er a beluu er a Belau. E ungil osengel el omes er tia el beluu er a Belau, er a klisichel a beluu er a Belau, er a omengetmeklel a kelel, sel food security. Me ng dirrek el soad el mo medengei el uasei, me ng tia el administration, me tirka el mengetekled a lawmakers er kid. Te dirrek el omes er ngii el uaisei, e ng ngar er ngii a kora mo coordinated el approach er a government el uasei, e lak de mengetmokl er a Belau el kirel a lsekum ng mera me sei kid el taem, e kede ungil kldmokl el diak. Di sei kid a di mle soak el nguu, le ng kumdasu e ng important el subject. E le kora idung me ng uaisei, ng diak. Facilitate er kid. E lak de bai lmuut el mo er sel lolosaod er ngii a Mister Wilter. Aisei. E bo, e a lengar er ngii a opinion er kid, kede oltobed er ngii, ng di a lsekum e rubak e bo er a detail er a osengem el kirel a sel subject er kau. Ng diak, sei kid a kumdasu e ng klou a belkul a bo dodengelii a mle uchul e ng mo er ngii tia el program. E kede mle enjoy er ngii, e se er a lekot el mo er ngii e ng dimlak a telemellel. E ng di mla er ngii a kired el remuul er sel taem. Le sel llach, a kumdasu e ng klou a belkul a bo dodengei el uasei, where did we make a mistake? Me a bo de correct er ngii, e ng diak de lmuut el back to it. Le lak e kede mo rullii a correction el bai rullii me ng metemall. Me a lechub e ng diak el bo permanent, ng di temporary band-aid. Me kede kuk lmuut el mo cherodech er ngii er a 3, 5 years from now. Sei kid a uchul e a kumdasu e ng klou a belkul a bo dodengei el uasei. Tia el tekoi er a pension a mlo er ngii le ng mle uldesuir a rechad er a Merikel. Tirke el mlulengerachel er a Trust Territory, namely ng Department of Interior. Me se er a 1980s, uchelel a 1980, e te mlo start a United Nation el pressure a Merikel me a lechub e te oker er tir el uasei, kemiu kom mengetmokl er a Trust Territory el oingerang el taem e tirka el chad a mo sebechir el make a decision el uasei kemam a soam el mo independent me a lechub e aki di bereked el kuk er a Merikel. Aike kid el, le ng bek el rak el chad er a UN a me visit aika el beluu. Sei kid a lebo er ngii sel uldasu, e a rechad er a Trust Territory a mlo start el prepare er a closure me a lechub e ng termination er a US administration er a beluu er a Micronesia, namely aika el omekedong er a el uasei FAS, Freely Associated States er a Micronesia. E Marshall me a FSM, aike el beluu er a FSM me kid. Me te ngak a mle involve er a tekoi er a finance sel taem er Belau. Me a buik er a Bolabei, Pangelinan a ngklel, me a buik er a Marshall, kumdasu e ng Andrai, a ngklel buik a mle kora mengetakl er tir a tekoi er a. Me ng mla er ngii a cheldecheduch er a ta er a taem el ki mlo er a Washington DC el mo er a hearing er a budget. E a uriul er isei a rechad er a Interior a mle mengedecheduch er kemam el uasei, Aki omdasu el uasei kemiu sel bo mileakl me a ududiu e bo er a ikel belkemiu e bo di le kemiu el omtebechel er kemiu. E aki mo omes e ng diak a tia kid el tekoi er kemiu. Ng diak a program er kemiu el mo mengetmokl er tirke el mla mo chuodel el oureor er a government, civil service er a government, e tuobed el mo er a beluu, a mo diak a udoud el mo er tir. A Social Security a ngar er ngii, e ng di kmal kekerei el amount, ng diak el sebechel. Me ng mla er ngii a discussion er tir, e hire er a ta er a kombalii el meruul aika kid el tekoi er a retirement, el meruul er a llach, propose el llach el mo er a rechad er a Micronesia, me a TT, sel bo el separate. Me sel llach a meruul, e sei kid el cheldecheduch e te kiru el meskemam el mle teblo el llach, el draft. A chimong a tekoi er a pension plan, me a chimong a tekoi er a health insurance, health insurance program. E uase kom mei el mo er a rekebelumiu, e ng mei a chief executive er a belumiu, meaning ngike el chad el president, ng governor, ng ngklel. Me ng nguu el mesterir a rechad er a Olbiil, aike el legislature er kemiu, me te remuul el mo llach e kom implement er ngii me a rechad a mo join. Sei kid a mle llach. Me a kuleba sel llach el mei, e sel taem e a president er sel taem a mle Lazarus Salii. Me ak nguu sel llach el msang e kmo er ngii el, odered aika kid el tekoi el mla er a meeting. Me ng ngiluu e merekong a kumdasu e ng mle introduce er ngii el mo er a Olbiil er a Kelulau. Me te mlo oureor er ngii e rullii el mo llach. Engdi te mle amend a betok el tekoi er a chelsel. One of them el sel kmal klou a belkul el kumdasu e ng kirek el dulii a tirke el rullii el mo uasei, kede olsiseb er tirke el chad el mla mad. Tirke el omekedong er tir sel taem el se tirka milngiis er a Idok. Namely a kudengei el terir el rubak, e te mla mo dibus me a rechad el clear el kultur. A uai tirke el mle bulis, uai a Bismarck, me a Rengiil, Termeteet, me a Termeteet, tirke kid el chad. Ng diak kudengei sel taem a Termeteet, tirke kid el chad. Ua diak sanction. Dirrek el mla mo dibus. Tirka. Oh, anyway, a llach a dilu el uasei, tirke kid el chad el mla mad el kmal mle mesisiich a urerir er a government el mlo meketeket a mo er ngii a ikel beneficiary el mo er tirke el ngelekir me tirke el mle becherir sel taem. Me ng mlo uaisei. Me se er a leruul sel llach, e ngak a ua ak kau el ngar er a tekoi er a finance sel taem, le kmo minister er a administration e a finance a mla er a uriul. Me ak ngiluu sel llach e merekong e el bla el draft er ngii a Olbiil, e merekong e send er ngii el mo er a sel Interior el uasei, ka mdu er tirke el chad el meruul er tia el program el uasei, tia el beches el llach el bla lerellii a government er a Belau el amend er ngii. Ng sebechel tia el program el melemolem me diak a ngodech el mo problem er ngii. Me ngike el chad a Interior a mle mo er ngike el chad el uasei mluut el mo er a Belau. Me ng mlei. Me ng mla er ngii a cheldecheduch, ngak a sel lomuchel sei ak mle ta er a member er tirke el mlo chad er a board er ngii. Ng mla er ngii a Doctor Ueki me a Rua David Ramarui, tirke el mla mle minister sel taem. E ngak a mle non-voting sel board e ng di ak mle resource person me te oker er ngak a information e ak ulecholt e tir a meruul er tia. Anyway, se er a ki bo modengelii sei kid el tekoi e ng ulemuchel. Dirrek el mla er ngii a kumdasu e ng condition er ngii el uasei ng diak el sebechir a rechad el di retire sel bo llach sel llach. Ng kirir el ngar er ngii a period el longir er ngii e pay aika el ika e merekong e chutmung. Ng soad el mo omes er ngii e mo omes el llach. Ng dimlak el meketeket. Me se er a bo le effective sel llach, me le bo lretire a rebebil er a rechad, me bo lolai a udoud. E ng dimlak el rokui el chad er a Belau a mle sorir el mo member er a pension plan. Ak remember a tirke el dimlak el sorir el meklou a government er tir el tekoi. A state er a Oreor a ulemuchel el dimlak el sorir tia el plan. Le ng mla er ngii a kuk uldesuir el meruul er a kuk plan er tir. Me a PCC a mle bo sel taem e ng mle MOC. Uaisei. Sei kid me ng dirrek el dimlak el sorir, le ng mla er ngii a skuul er a MOC er a Pohnpei el mla er ngii a ngar er a Marshall. E mla er ngii a ngar er a Belau, e te mlo kmak e mla rullii a plan er tir. Te sei ng diak, kemam a di meko a kirir ngar tia el ikel. E ng di sei a bo losuk a udoud a rechad er a government, a national government el mla retire. El dulu a sei a bo lemad e a rebecherir a mo melai me a rengar er kid. E te mlo er a Congress er kid el uasei, mo sisebam er tiang. E mla er a ikel mle kiram el harau, e di mla ki mla. E kemam ki mnguu er tia el mo, e ki pay. Me ng mla er ngii a taem el Congress a mle debate er ngii el mo er a allow er tir. Te mlo soiseb. Me aikei kid a mle betok el me soiseb er a uriul er a mo er tia el llach. E merekong e a uchelel a lsekum ng diak cheleuid, e mla er ngii a kekerei el buk el tiang a 3 by 5 a klungel. El kora ngar er a ngklel, el kora ngikel rules and regulation er tia el retirement. Me a ta er a mla er a chelsel el remember er ngii a sei, a lsekum ke mad er sel taem, e ng ngar er ngii a insurance, life insurance el mnguu el kirel sel kodellem. Kumdasu e ng mla er a kmeed el lluich el telael, ng diak sel sure er ngii, ng mla er ngii sei kid. E mo melai ikel monthly benefits er kau, tirke el beneficiary er kau. Ng dirrek el ta er a mle MCC el ngar er a bals er a chelsel me a lebo kora question er ngii mo tir mo tiang a chad er a ungil. A dimlak el beskau a choice el uasei, ke mo soam el mo er tiang, ng diak. Mle require er a kabelment el obo mo oureor er a kabelment e ng kirem el mo er tia el plan. Sei a ngar er ngii el plan. Ng diak el dua se ng soam, ng chetim. Ng diak a choice er kau. E dirrek el kmo el uasei, a once el mnem er a beneficiary er kau, ng diak el sebechem el change er ngii. Sei me ng mla er a chelsel. E lak mlo er a pension plan er a ta er a taem el mo check a record er ngak, e oker er tir el uasei, ng sebechir el meskak a copy er sel buk el milchelii tiang, e te uasei ki mla mo diak ki mo bal e sei a llach a mla tomellii, sei me ng mla mo diak. Ng di sei kid el buk a uai a bla er ngii a ikel llechul tiang me a promise er a kabelment el mo er a rechad el lulengesursei er tir el mo er tia el plan. Me a uchul ak mo kmal klou a belkul el mo er tia el meeting. Aike el udoud el ngar sei a diak el udoud er a kabelment. Ng ududir tirke el chad el millach. Me a ngar er ngii a ikel mla er a llach el uasei te match er ngii a rechad er a kabelment. Ng dirrek el melekoi sel llach el uasei, di ua SS el uasei, ng diak el sebechiu el melodech a ousbech aika el udoud, unless e ng contact er tirke el mo actuary er tir el medengei el uasei tiang a sebechel el last el diak bo lemad. Le lsekum kom mechad a bebil er a tekoi el mo er ngii, e ng sebechel el tomellii tia el klib. Anyway, aikei kid a kudengei el kora history, historical background. Me a question el soak el mo oker me a lechub e a soak el mo medengei el uasei, me a loingerang e kom mlo medengei el uasei tiang a ungil bo dechedecheduch er ngii. Le kumdasu e tia el cheldecheduch el loruul er ngii tirka el chelechang a mle kirel el omuchel er a kot el Olbiil. Le sel llach el rirellii tia el tekoi a kmo uasei ng kired el omelecha a udoud. E a Congress a dimlak lolecha a udoud er sel taem. Ng 120 el miliol a medechel a ngesonges. Oi, me a uchul me a uaisei a blal. Me a di bo kuker er ngii tirkang e Kambes a uasei, kede milkesakl, ka mei me domes el mo terua ta. E sel kuk omdasu e ng kid el rokui a tilemellii. A rechad el mlo president me te ulebes er ngii, me a rechad er a Olbiil er a Kelulau me te medengelii el dimlak lobes er ngii, e ng di te di millibek er tia el bead a ikel tekoi el mo er koi. Me a lechub e ng te kora uldasu el uasei, ngera me ng diak el telemall er chelecha el rokui a di mengerodech er ngii. Me a lemesel bo el telemall e bo doruul er ngii. Aikei kid a mle tekingel el mei er ngak, se er a kmal kid a diak el kired. Anyway, aikei kid a soak el oker er tir el uasei, ngera me chelecha kede mo cherodech er ngii. Tia ng dimlak dodengelii, kede kora kmal mle medengelii. Le ng a kumdasu e ng dimlak a ta el bo el priority er a budget er a government. Me lmuut el te mle medengei el mo ng kired el omelai a udoud. E ng di rechad a dimlak el sal convince el uasei tiang a doaisei er ngii e kede mo tomellii e mo klou el tekoi. Ng di soak el dirrek el mo er tir el uasei kom meruul er ngii e omdasu el udoud el mo olasem er kemam a ududam. Ng diak el ududiu. Kemiu a ngar er ngii a fiduciary responsibility er a re board members el omes er tia el tekoi me ng diak el metemall. Me a ta er a chad er a Congress el kudengelii el mlo er a record el mle question aika el tekoi el kulekoi er chelechang er a ongedei me a ongeua el Olbiil, ng diak sal medengei, a Senator Koshiba. Le ng uleker el uasei ak ngosuir er kemiu el chad er a board le kemiu a mla fail er a fiduciary responsibility er kemiu. E sei kid el taem e a Tony er a Bells a tobed er a pension plan. E merekong e mo member er a Olbiil el mlo speaker a kumdasu er a ta er a taem. E ak remember a locha fourth el Olbiil er a Kelulau. Ngak a obis er a sel third floor er a WCTC a Ben Franklin, el oureor el mo er a Interior. E ngii a milengedecheduch er tia kid el mondai, e sel taem e ng ngar er ngii a delegate el uleker el uasei, me ng tela de blals er ngii tia el lolekoi er ngii el uasei unfunded liability. E ng uasei ng 9 el million er chelechang. Chelechang ngka kid a Joel el uasei ng dart mo okai. Me ng kmal di mle kid a rullii el mo uaisei. Kid el chad er a beluu me kede dirrek el guilty er tiang a kumdasu, including myself. Le kmo medengei el uasei tia kirek el order me ng me tuobed. E dimlak sal order. Ng diak, me a kuk di mle ki mo medengei. Le tolkebai er kid. Ng uaisei, me kid el chad er a beluu, me ng diak doker a rechad er a Olbiil el uasei tia el payroll er kemam me ng uaisei er ngii. Ke le bo el metemall. Ng diak, ke di, le a lak di ngar er ngii, te di omeskid a udoud e diak dodengei el uasei te mla tia el ur tia el tekoi. Te mla mo melai aika el principle er a investment er kid el ngar er a. Le ke ur me ng actually kired el contact er tir e Moses. Tirke sel loruul aike te calculate a ildisel a udoud el mong, me a economy, me a kodellir a rechad er a Belau, e merekong e come up with a formula el uasei a lsekum kom locha tela el udoud er tiang, e ngar er ngii a ildisel a ngar er a ildisel a chad er a kabelment a ureor, e merekong e ng sebechel tia el fund el mo modak er a interest er ngii, provided e ng diak dolasem er ngii, e ng sustainable el mo er a ulebongel. E sel kumes er ngii er chelechang e kemam a lsekum a ki di ngar er a chelsel e te mla cut er kemam. E ak mla ngii e kau me a Moses a locha dikea bo mruut a Moses a Kambes especially. Me ak mla olengit el uasei, tiang a kmal klou a belkul tekoi, e alta bo decherdechii e ng mo uchul e ng smechokl a budget. Le ng aike el bla kues a dirkak a ta el kisa mo president, e tia el tekoi er a pension a ngar er a priority me ng mo er a chelsel a budget. Ng soak el mo medengei el uasei, ngka el president er chelechang me ngka el mla mo merek, tirke el mla ngar er ngii. Ngera dirrek el mle uldesuir el approve aika el llach er a Olbiil er a Kelulau el change er tiang e change er ngii. E diak lomdasu er a. Kid a Joel el mla er a Congress me ng locha tekoi el mo er ngii el dirrek, ka hale kuk sebechel a chance me lsodii sel. Ng diak a a kumdasu e ng te betok el chad a orrenges er kid me te mla, sel dorrenges er kau el mo merek e ng kired el mo er sel meeting. Le ng klou a belkul diak di el kesai el chad, te ta el telael me a euid el dart el chad a involve er tia el mo mesodel, me ak dirrek el obengkel ngka el rubak, olengit er a article el orrenges er tia el ta el sils el uaseng a meeting a 29 el kebesengil a buil er a 5 el klok er a bai er a Mayo. El mo 9 el klok. A dang. Ng ko mo mengur e kede mo, le kede kiei el mo 9 a like bo el 10 e ng di ungil. Me a lechub e ng sebechel a Mister Wiltel el omechar a lunch, a dinner. Ng di a sei kid a kuk subject. Ng di ngak e Ngirmang a soak a debo er a subject er kau. E ak milengedecheduch er a rechad, ngak a dirrek el mle part er tia el Council of Chiefs. Me a bai question er ngak a uasei, a uriul er sei e ng milechudel a klobak, le kumes er a cheldecheduch e ng Me a kumes er a ildisir a rubak e te bekord a ngar er a, dodekiei er a delel a klobak er a Belau a te ngar er a 66 el mo er a 70. Le ng di Oreor e a rubak er ngii a okeuid. Me a Ngaraard a rubak er ngii a okai. Ng di te di mle tedobech el chad a ngar sei, e kmal mle ungil a subject, ng di. E ngar er ngii a dimlak lebong. Te betok. Me a question er ngak a uase, ngera mle impact er sel meeting el me lmuut er chelechang? Kam kora ochotii a uldesuem e ke mle follow up er ngii. Ng diak, sebechek el uaseng a mix, e le ng kuk, e le kumes e ng diak kudengei el uase tiang milkerang e mla obeob el mo ngodech el chad tia el ongdibel. Le te mla obeob el uase tiang a loba a mle president e Maderangebuked, tia mengudel er ngii el kuk, el kirel ngii me a politics er ngii. E a rechad a Ngatpang el president a chad er ngii me a demal er ngii a diak el show up, a rekemesik me a kingellel, me a president me ng dibus, e ngii a tuobed er a Skojo ngii me a Alfonso Diaz, el kumes a Diaz e ng kora ng melad er ngii, ng oldurech er ngii, me ng uase, diak, se di lomeob er ngii a Tommy, e ng mlo osiik a udoud er a Taiwan, e te kotoua er ngii, a president a mla kotoua er ngii, tia kid el, tiang er a NGO er ngii, me ng oiseksektii, me a kumes e ng ua el kora blil a beluu. Ng di klemera el tekoi a se, a beluu er a Belau a dirrek el di uaisei. Ng di domes er a rubdois, ke te mla se, a tekoi el mla sei a meldung a mera el tekoi me lsaod. Le ikei kid a ikel lsekum a rubak a beluu el ngar er ngii a tekoi el uasei, tirka te kuk, ng diak bo losaod a ngerechelel, aika ngerechelel a government, e bo losaod a ngerechelir, ngera ngerechelel a rubak. A ngerechelel a rubak a mesaod aika tekoi er a kodall, me a health, me a tekoi er a lukel a klengar, a daob me a beluu me aikang, me a tekoi er a keizai. Aikei kid a lsekum a rubak er a Belau a diak bo losaod aikei, e diak bo lekerekikl el ngetmokl aikei, e might as well mad. Ng diak ultutelel. Me a uchul me ng, a kumdasu e sei kid el a mle ungil el kurrenges. Me ng di, of course, e ng ngar er ngii a uldesuir a rechad el kakerous a uldesuir, ng di ng kired el mo omes a mera el tekoi el ng, a domes el a se sel ta el kuk kreol er ngak a uasei, e tirka el kuk ngar er a Ngerulmud, ng kuk ngerang. A lsekum te uasei, ngera, ng diak el sebechir el mo mesaod a urerel Olbiil er a Kelulau me a president, e kuk aika el urerel e ng kuk ngera me ng diak el ruul. E a rubak a uchul ak melekoi el uasei, ng ngar er ngii ngike el mechas el ulteketok er ngak sei kid el, aika el uasei kom kuk di meruul isei, diak meruul a ngercheliu, e kom uaisei, a uchul ak melekoi el uasei, a kumes e kid el ngar tia kom ketebeob me a chebal. Experience er a klengar, me dolab a duch, me a llomes me a tekoi, e ng di tirka el sebeched el mekerang me te kuk tir bo, e merekong mesaod a oltobed a uldasu, e tirka el loderuchel el mesisiich a bedengil el ngar er a government me a ngar er aika el chelechad a oltaut aika el mo tekoi. Sei kid a kuk ngeliulek er ngii. Ng di kmedengei el uasei, kede uaisei. Ng kuk, te kuk omes er ngka el Maderangebuked, te kuk mle active er sei, te uasei, oi, ngka kuk a meob er tia el kirel a sengkio. E a sechelid er a Tulik a kmal meduch me ng sel ua Tekle Surangel el mo melisebek el mo tobed aika, e ng uasei, e a 2024 a merael mei. Me ng, of course, e ng uaisei. Ka kuk mo tia el se me, ka bes le. Ng kirel ngar er ngii a ildisir a rubak el mo kldibel el mo tekoi a. Se ng ngar er ngii er a klobak a diak a ta er kid el oba answer er ngii, e te dob a dimlak el mei a meeting a di merael, ng di kuk ngera osengem er sel meeting me a impact er ngii er a beluu. Ng diak a kumdasu e ng kmal mle klou a impact er ngii. A kumdasu e ng sebeched el mingii e mo mesaod er a bek el telemtengil, e a mla er ngii el sessions me a general observation er tirka el rubak el mle dengchokl er a chelsel sel blai. Di ngak a sel kumes a er ngii e ng soak el address er sel tekoi el uasei, tirka el rubak a diak el kirir el mesaod a tekoi er a ulekerreuil a klengar, a klengar er kid, a tekoi er a lukel a klengar. Le even a lebo er ngii tia el government er a mechusingil el government a ikang a mle ngerachel. Ng di tia el omesodel aika el tekoi a diak di chetil el mo er a elected leaders me a appointed leaders. Kau me ngak el chad er a beluu, a rubak me a remechas a mesaod aika el tekoi. Ng kired el klengar er kid. O, aika klengar er kid. Sel lsekum kede mesaod a tekoi er a ukeruul e ng ulekerreuil a bedenged. Me ng, le ng kmal meldung er a chelsel sel gym el uasei. Aika el ngerechelir a rubak. Rubak el dengchokl er a blim, ke ngar er a kleblillem, ke me tuobed el mei er a beluu, a klengar er a rechad er a beluu a ngar er a ngerechelem. Oh, I see. E sel lebo el klengar er a rechad er a beluu, e sel delengcheklem. Me sel, ia debo er a delengcheklem, e ng betok a ikel me soiseb er tia el delengchokl, oh, I see, a tekoi er a secher, me a tekoi er a ukeruul, me a tekoi er a omengereker, me a tekoi er a ngerang. Me ng, a kumdasu e sel kmal diak el ngii a argument. Ng di bai sel kmal mle klou el impact er ngii a sel ketengel el tirka el rubekul Belau. El ngar er a mong e sel dedu el uasei te rubekul Belau, e ng di tirka el, aika el 16 el state, e tirke el telul aika el beluu er a siukang, a klobak a mei. I see. E ng di el tiang a diak. Tiang a tirke el rubak, ua ikel kongei el mang. Me a rubak er a rengedel aike el beluu. El ngike el kot el ngar er bab, el mo er ngike el ongeteruich. A mlei me te dok a chelsel. E sel kisa el kmal mlo klungiolel sei, e I hope e ng continue el melemolem el mo er a future. Le tia dirk ketengel. A tirka el, ak kmal ulemes el uasei. Tirka el chad a mlo ungil a rengrir. Tirka el rubak a mlo ungil a rengrir. El ngar er a chelsel sei. Ng dimlak dekora mesterir el kmal ua ngerang, ng di for the first time e mla mo sebechelir el teloi er a rubak er a rekebelurir. E meldung er a chelsel sel uasei. Tirka el rubak a mla kongei, me ngii di el chad a ngar er ngii a uldesuel me a tekingel a sebechel el medung. Me sei a kora rullterir el mo mimokl, e diak lebekikl el uasei. Ngak a bo kungedecheduch, e ak kungasech a rengrir tirkang, e kuk mo uchul e ng ak metemall er tia el deruchellek er a klobak. Me ng sei kid el exercise el bla er ngii a rirellterir tirka el rubak el mo, a kumes er ngii el uasei, mo er ngii sel sense of responsibility, mo er ngii sel sense of ownership el uasei, sel dengar er aika kid el klobak, aika el klobak er aika el beluu, e aika kid el dosaod er chelechang a ngerecheled. E tirka kid el telul aika el beluu a mla mo oldak er kid. Me ng mla mo diak dulu el uasei, a kuk kora di rubak el di mle rorael, e a rokui a klemat a di ngar tirke kid el telul, olab a kebekuul. E a kmal, e a one prime example, sei ngak a di merael er a beluu. E diak kudengei el uasei tirka el bebil er a rebuik el ngedecheduch, tirka a mla mo rubak. Me se er a lebekiis el mo mengedecheduch, e ng mera el kora ua mle kochung er a bdelul el uasei ng diak, e ng kirel a change er a uldesuek. E le sel kmit er a chad, ak approach el uasei ngka el chad a ngar er a isei el diam. O, ngar er a isei el diam. Ngka el chad a ngar er a ngerechelel er a blil me a belual. O, e me ng one er a ikel tekoi el ak soiseb er a chelsel el ua el kora kulumedengei er ngii, e mle kekerei el medengei er ngak, e se er a ktobed a kuk lmuut el nguu a kora. Me ke kmal kirel mo tulei el mo er a Oreor me a lechub e ng Ngertmau er chelechang. Sei kid a kuk kora observation. Ak mle, ngak a mla mo betok el taem el soak el mesuub a siukang, e mo buk er a siukang el mei me ak mesaod. A kumdasu e ng tiang a ketengel el tekoi el dub. I see. Le kede miltik er ngii el uasei a lsekum a rubak a diak losaod er tiang, e ng mad a klobak er a Belau. Me ng ketengel me ng betok a rechad el uasei tela a diak el kede meruul, a diak el kede meruul er ngii, ng di ng ungil a renguk er ngii el mla dubech. Me chelecha el ta el rak el domes a kngtil me a klungiolel, e kede improve er ngii, le ng lmuut el mo er ngii er a next year, sei a ta el di. Me ng ak bai kmal ungil a renguk el mo er sei kid el sebechir a rubekul Belau el okisii a beches el meeting. E kid el mekekerei el chad er Belau, kid el mesuub aika el tekoi me a bai di kulengit er ngii a sei a next el bo er ngii tia el meeting, e becherei el bo er ngii a audience. Bo er ngii a remekekerei el buik el me a rechad er Belau el semeriar aika el tekoi el mei me lorrenges. Lorrenges, uaisei, me a lorrenges. Le ng klou a belkul a omngar sel meeting el di mo orrenges er ngii a ngerel Belau me a TV. A le di bo ktelii er a sesei, e di kuchais er kemiu el uasei tia diak el beches. Ngak a mle involve er tia er a 1998, er se er a ki kot el mechelii a Ibedul a mle uldesuel el meruul er tia kid, especially tia kid el. E ulebal, mlo kmeed el ngar er a 10 el rak, e mlo, ng uai a blo, dimlak el expand el mo ua tia el mla er ngii. Ng di mle tirke kid el rubak, er tirke el, aike el telul aike el beluu. A mle di mle tirke el saus er a ua Ngchesar e te kuk di ngar er a Oldiang. Me a Oreor a kuk di ngar er a Meketii, mlo diak, e mlo er ngii a mondai er sei. Ke mo kora kaiberob er a kingall me a deruchall er a Maiong, me sei kid a ta er a uchul me ng mlo diak lolemolem er ngii. Me ngak a kmal ungil a renguk el mesa tiang le ngak a kmal, sel ki mo er a, ki mlo meeting er a beluulechad, mo er a Marshall, mo er Hawaii el mei er a rubak er a, lmuut er a rubak er a Pacific, e sei kid a chimo er a mla mo omolt a uasei, ngera ngerchelir a rubak er tia el beches. Mo lmuut er a rechad er a Hawaii, a uasei, a king er tir a bla, me a queen a bla lobedero er ngii a rechad er a Merikel. Me te melasem el mengudel er tir. Me ng di ua Samoa a chelderoder me a ikel bebil er a beluu, me ng sei kid er chelechang a loba klou a ultutelel el uasei focus, ngera ngerchelir a rubak er a tia el hamlet level, el mo er a national, a state, me a national level. Omdasu e tia kid a mla mechelii. Uaisei, ng di ak kmal mesulang e ngak a kuk ngar er ngii a di kekerei el subject er ngak. Tia el tekoi er a klsoldau er a Merikel. A kumdasu e ng kired el telkib el remember a history er kid. Le tia el tekoi er a compact me a sel tekoi er a klsoldau er a Merikel el uasei te me sebechir el mei er a Belau e defense er kid, me ngkar er a beluad. A seven el plebiscite a deblo er kid. I see. Ng dimlak a ta el lekengei er ngii a rechad er a Belau el mo lmuut er a President Etpison a lebdesuii a beches el uldasu el uasei ng kired el amend er a kempo er kid. Me kede mle amend er ngii el dimlak dongchii el mo sebechel el ngar er ngii a nuclear er ngii. Kede mle amend er ngii for the duration of time. Dimlak a ta er a taem el kumdasu el uasei a Belau a bo ledechor er ngii a mekemedil a beluulechad e okoad er a Sina. Kede ulemdasu el uasei a Belau a leme a mekemedil a Sina, e a Merikel a mei mesebechakl er kid. E le tia a kumes er ngii, tia el ngar er a Belau er chelecha el sils e mle invite er ngii a President Remengesau me a President Whipps, a offensive tactic er a Merikel. Ng diak a defensive part er ngii. Le a last el lokedei el rak, e a kabelment er a Merikel a di milskid a techelled me kede mo er a skuul e di kid el mengitemuk er kid, e kede mekerang e dimlak a ta el ngar er ngii a kora kombalii er a Merikel, ng uldasu er a Merikel el uasei ng mekerang e mo meob er a belumiu. Te di milskid a contract e ng choitii er kid e kid a di mle kid me ng kede mla mo betok el debrok me kede mo osiik. A di chimo el beluu el mle ngeseu er kid e kumdasu a beluu er a Sina me aika el debo er a tourism a Sina a rirellii Belau el mo dart mo 500 a tourist er ngii. E a mla mad. A debo er a tekoi er a development, aika el teleketok el hotel er a Belau a hotel er a Sina. A debo er a rael er a Babeldaob el rokir me ng Taiwan, aikang a kumdasu a rechad er a Belau er chelecha el sils a kmal kirir el mo ungil observe er tia el ngar er ngii. Le president, tirke el teru el president el mle invite a rechad er a Merikel a mla violate er sel mindset er a rechad er a Belau er a 1994. Le 1994 e kede ulemdasu el uasei a lsekum ng mo er ngii a cheraro el mei er a Belau, e a Merikel a mo sobecheklir. Sei a mle cheldecheduch er a bek el obliil me a bek el, me ng mle meringel tekoi e Kambes. Tia el ngar er ngii er a Belau a kurrenges er ngike el omtechei er kid er a security. E ng olengit er kid el uasei bo lemeklou a rengmiu e tirka me, tuming uasei bo lemeklou a rengmiu e tirka mengedmokl er tir el mo kakoad er tir me a rechad er a Sina. Dimlak a, kid a mo bengterir el, dimlak a uasei bo lemeklou a rengmiu le ng a mekemedil a Sina a mera el chelemoll e tirka, no, dirkak a ta el, mle ta el bo el enemy er kid, kid a milosterir a rechad er a Sina er a ikrel a Ngcheangel. Me te mle make peace e mei el mo titirial a chederir. Me a kumdasu e tia el ngar er ngii er a Belau a klou er kid. E kede mla mei just because e aika kid a di region er a Maktik. I see. A Merikel a milskid a compact e choitid me kede kmal mlo mo chebuul el mo 2009. E kede kuk ngiltii a siangsong el mo, me te kuk milskid a ududed el di milskid er a ngerir. E orreked el 9 el rak, e ousesekor er kid, ousesekor er kid, mo ng kuk mo a beches el temel a administration. E kede kmal mla mo chebuul. Me te rullid me kede siotai er a kabelment er a Merikel. Me aike el seven el plebiscite, me aike el betok el mondai el Belau a kmal mlo meringel el kakaoad er ngii, el chelsel se ng ngar er a chelsel a tutu, e diak a chad el omekerreu er ngii. E kid a ouchais er a rechad er a Belau el rokui el uase, bo lemeklou a rengmiu e tirka a di ngar tia el mesebechakl er kid er a ngerang. E diak a sel, ak rirenges er a rebebil er a rechad el uase, ng dirkak a melemalt el cheldecheduch el tuobed el mo er a remechesil Belau, as a group, el publicize el dorrenges er ngii el rokui, me a dirkak a uldasu el mo er a rubekul Belau el uase, tirka te mle ngerang a ngar er ngii er tiang. Ng kmal di chimo el omtechei er a government el di mo er a Salvador Radio. E di mesaod er ngii as if e ng ungil mer ngak me a, ng diak kudengei el uase, se ng ungil mer ngak, ungil mo er tir, ng di diak kudengei el uase ngerang a benefit, le ng dirrek el ngar er ngii a telemellel. Tia el di mlo merrumk a beluu me a rubekul Belau a oumeeting, e a torak er a soldau a di merael me ngelakl. Ng lak ngar er ngii a freedom el part er a system, ng di ng kirel ngar er ngii a Belau el kede nguu el rim. Ak kora di nguu el mo er isei, e ak olengit er kemiu me ng ngar er ngii a tekingel e ng medechel a a 13 el bung er kid. Ng diak, ngak a kmal, elii ng telkib el mlo oberaod a cheldecheduch er a press conference e kulekoi er ngike kid el National Security Coordinator me a Vice President me a Ministers. Ak kmal mlo beketakl er ngii el uasei a uchul me kid a miltemall er a taem er a Siabal a mekemad er a Merikel a mlei. Ngii a rechad er a Siabal a ngilai a dub me a diall me a soldau el mer tia el beluu. E kid a diak a rroed. Kid me sel tekoi er a rechad er a Merikel, se te me, a soldau er a Merikel me tia el defend er kid, a beluulechad el tekoi el diak el merang. A rechad er a Merikel a diak el mer tiang, e mesebechakl er kid el kirel a ua techang. E hale de bo er a history, e a kumes er kid e ng ngeasek a kmal mla mo kede bo osengir. Kid a mla er a Sina el mei. A history er kid a books, me a scientist a mla prove er ngii el uasei, kede mla Southern China, e mo er a Taiwan, 3000 year, e mo er a Taiwan, 1000, e se mer tiang me a Huriping, me kid a osisiu el chad. Me aikel, me a teleteled er a te mlo mesuub er a cheldecheduch, me a loia a cheldecheduch, me a Rex, me aikal bo lebetik er a ua Rock Island me aikang, a ochotii el uasei, kid a Asians. Me ng a rechad er a Sina er a irechar a mera el mer tiang, te meruul a kai, e kede mle kau business a rechad er a Belau, ultra, er a uchei er a Columbus a lebetik er a Merikel. Me kid a chuodel beluu. E kid a diak a rroed. Ng kora ngar er ngii sel tekoi er a, ng diak kusentang el president el uasei, we're friends of all and enemy of none. Me a uchul me sel ngar er ngii, se er a Sunday, kim ngar er a ikelesia er a Katolik, kim ngar er a nglunguuch, kim ngar er a 7:30, e sel de last koki er a soldau el belengelakl, me ng di meremram a bdelud me a nglunguched. Me a uchul ak melekoi er ngike el ngalek er a elii el uasei, dimlak msebeltii tirka el soldau el uasei, ngar er ngii a re Kristiano er tia el beluu el meluluuch a Sunday me lak aika el skoki er tir. Me aike el skoki el merael er a uchei er a last week, me a week before last, el di mesesebseb, me te mla cheliued me aikang. Aika kid a locha kired el mo medengei el uasei, kid a kmal kired el omes er tiang. E a kumes e a ta er a kmal kuk mekngit a renguk er ngii el rubak. Tirka el ngeleked ng diak a rechad el kmal, tia aika kmal di hutsul tekoi, me ak omdasu, tirka el ngalek er a Belau, me a betok el chad er a Belau, te mla omdasu e te chad er a Merikel. E tia el Belau a kuk ngar er a eungel a Merikel, ng mo diak el ileakl el beluu, me sei, ak di mo sei kid e. Ngar er a kora uldesuek el subject. Oi. Uldesuek a sei, lak mo ngerodech er a tekoi el mla mekedmokl. Bai do. Don't cry over spilt milk. Ng diak a tia kid a kulekoi er ngii. Kede mla mo target, me de ngar er a cheral sei. E lak mo saod er a tekoi el diak el sebeched el torbengii. Bai di mdu er a rechad er a Merikel el uasei tia kid a somiu, me kemam a somam a budech, me aki olengeseu. Tirka me ng dirrek el mla mo too late e te mla me dimlak a mla udoud. Me ngak a melekoi el uasei, tia kid el chad er a Congress er a Merikel el uasei, besterir a udoud a bebil er a udoud el mo er a rechad er a Belau el olengeseu er tir, bo mesterir a udoud me a harau el sir me a ngerang. Me ak di meruul el uasei se kmal kekerei el udoud. Ng kirel ngar er a billion dollar el mo er bab a de eskengir. Le kid a diak di le chelechang. Te mo merek a rechad er a Sina e te kuk mo oldubech a tekoi er a Russia, ngerang, me kede kuk mo defend. Me te lmuut el mei. Kid a ngar er a strategic location, ngar er a lolekoi. Me a ulemuchel, a rechad er a FSM, me a rechad er a Marshall a ulembikin uchul, tekoi er a atomic bomb, me te olengeseu er tir. A rechad er a FSM a kmal di ua el dengchokl er a mechelins el daob el melai ikel sorir el obengked, e dirkak a soldau el mo er a blil. E kid a target er chelechang. Bai bo dedak el rokui e dedu el uasei, oi, aki olengeseu, ng di aika kid a ngelsengesam. Me mruul aikang me sel kuk temellii a beluu e morael e kemam ki mo mekerreu er ngii el beot. E a lak e ng ua tia el ririid el mekemad el dulu el uasei, aki mo omtechei e chutem er a Beliliou el dimlak el meruul. Uaisei. Me a tekoi a trusteeship agreement a kmal bleketakl el uasei, kom rullii a political improve er ngii er a Belau, me mo sebechir el decide el uasei ng sorir el mo independent e te mekerang. E rullii a social services, mo er ngii a skuul, me a hospital, me a ngerang, me ng diak bo lsecher er tirka el chad. E merekong e rullii a economic base el mo mecheluch aika el tekoi. E tir a uchul me ng dimlak el bo er a economic base, sei kid a loba el control er kid. Tia kid a bo dolengit a udoud el mo er ngii a federal grant. Kede di mekerang e lomdasu me tirka a ngosuir el rir e te uasei aki meskemiu a. Aika kelim. Kede mo er a ulebongel. Diak a leng. Sei. Soak a touch er sel subject er kau leng. Ak omes e klou a belkul. Me ng a lsekum a comment er kau er tiang, ng di soak a telkib el mo er sel tekoi er a food security leng. Diak, that's a big one. O, diak a dua, tia el food security. Tiang a sei kid er a elii a kora melechesuil el sei. Tia el kora Vice President a mera el kired el take it seriously. Le kede mera el orrenges er a betok el report er a media el mla mo er ngii a, te mla mo concern er a, for example, ua India. A India a mla stop a export a grain. Le te omdasu er tia el klou el seked el ngar er a belurir. Me a diak di, betok el dirrek el beluu a dirrek el mla mo melatk er a rengelekir me a rechad er a blirir, me ng mla mo diak el sel mle blechoel olterau er ngii a bla el tomel er ngii, le te omes er a Ukraine el dikea el oltobed aike. Kid a rechad er a Belau er chelecha el taem a mla mo kired el omes er sei. Le tiang a sebechel el me affect er ngii. E a rokui el 85% er a keled, according el mo er a presentation er a former director er a Bureau of Agriculture, Fred Sengebong, 85% er a keled el dongar er ngii a import er ngii el mei er a Belau. E sel kall, sel import er ngii a di sebechel el mekelid el eru el buil. E a bo lak a diall el mei, ng mla mo kired el mo melengot aika el kall el do. Me ng kora, kede kora el tang, a kora diak kede kora omes er ngii el kora uase tia kora kekerei el tekoi, ng di a kumdasu e ng kirel a leadership er kid el, at least te mla mo omdasu el kirel sei. Le lsekum ng diak kede, I mean, a COVID a mo kekerei el tekoi. Tia kid a bai de bo derurt er ngii. Oi, ngak a kmal support er a. Ngak a kmal mera er ngii a ulemesoak a dosaod er ngii. Ng di ka bo er a beluu el dekiei er a chelsel. I see. A cheral a dengki er kau a mo ngelakl er a chimo el mak. A mo $6.87. O, diak a cheral a dengki er kau. A dengki, I see. A mo ngelakl er a chimo el mak a kilowatt. A cheral a lechub me a mechar a kleuid el kluk. I see. A pension plan er kau a dorecherecher er ngii. Social security er kau a dorecherecher er ngii. Ngera priority er aikang? Kede avoid aika mo melalem, a dang mo diak dochar a kall el ngar er a tana. Le ng mo bedis a ikel kall el ngar er a tana le ak mengedecheduch er a chimo el ngalek el kiei er a Ngerchelong. E oureor, oureor. E oureor a private me ng diak el ua a chad er a government el kora di nguu a leave er ngii. Ng oureor el $3 a hour. E a lengar er a Ngerchelong el mei el bo er a Ngerchelong e ng 3 gallon a lekelir a mlil. Me ng $21 a cheral a cheluchul. A ta el sils. A ta el sils. E ngii a oureor el $3 a hour, me at the end of the day, $24 a cheral a cheluchul. Dirrek el harau a dengki er ngii. A rechad er a government, ngera priority er tir? Kede mo er a, kede mekerang e rullii a lifestyle er a rechad er a Belau mo telkib el takai, me a lechub e kede odercheterir me te stop el oureor el rokui mo melalem a sers. A kumdasu a government er a Belau a mla overwhelm er a problem. Le kumes er sel security el, se ngera ngklel security el ultebedii er a newspaper. National Security Strategy. National Security Strategy. Ng diak a chimo er ngii el kora subedau el uase sel container el mo er a kall a omechesechesii e diak bo moltobed er ngii. Kede di mui er a problem. Kmal diak a ta er ngii el mesaod a kora assets er kid, ngera ngklel. Kid a di liability all the way. E a president a mla publicly ng uase kede mla melsid el mei er a uchedingan. A kumdasu a government a diak el kirel di kmung el choit. Which one comes first? Kede ngar er a ududir a rechad me ng mo sebechir el afford el okiei er a Babeldaob a oureor, a dak kede stop e mo di half day e mo melalem a NAPA. Which one comes first? Ng kuk di nguu el mo er isei, e se close subject er ngii. E medechel a 9 minutes er kid, me ak meskau a 3 minutes, e meskau a 3 minutes. Diak, ng kmal ungil e ke melekoi er sei kid, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. A lechub me a udoud, e tia el minimum wage el losaod er ngii el kuk kirel olengesechekl a udoud a mekerang. El a ta er a uchul me ng ungil sel minimum wage, sel bo er ngii, a lsekum kede olengesechii, let's say, mo $4, $5, e ng automatic el ongasech er tirka el rokui el chad. A rechad a mo olengasech el rokui me mo ungil e mo duoseb er tiang, le ua ikel bla molekoi. A uchul me elii ak kmal melekoi er tirka el chad er a government el uasei, el a kom mla mo ngar er a government el ta el rak me a elolem el buil. Ngera kom mla remuul el kirel a skel a udoud el ngii a uchul a lenguu el ikel klengar el mo lmuut er a, example, a lia tama a mle 10 cents. El a mla mo 15 cents. 50% a increase er ngii. A bento a mle $2, me a $3. Ikel, everything a mlo er bab. Me ng a question a se, e a rest a income er kid a dirkak el bo er bab. Me a uchul ak melekoi el uasei, ng kmal diak understand el uasei. Ngera me ng ngar er ngii a project er a marijuana, medical marijuana, me ng ngar er ngii a ikel oil, me ng ngar er ngii a betok el ikal uldasu el bla lengai el oked el remuul a llach e stuck. E kid a omtab a knged er a eanged. Ua digital residency me a ua crypto er chelechang. E sel kmal, a kumdasu e ng, it's a folly, a tekoi er a Merikel, a tekoi er a Ruk a se fitikuko, ikel klebelung me a delengereng el mo dmak. Aika el 300 el miliol el ududed el ngar er a bank er a Merikel. E kid a rebo, 3 minutes. Diak, 25 seconds. Diak, me a question a se, ng diak me mo obengkek, e ak propose er ngii a se mnguu a 15 million, el nguu er a ikel ududed el mo er a pension, e mnguu a 10 million el mo er a SS, e mnguu a rest el mo er a food security, me aika nguu a 100 million, e sel medechel a 200 million. Kid, e sel bo dosaod er ngii, kid kmal mui er a problem, sel di bo soad a solution a rechad a kora omes, le kal. Let's be practical. You have 3 minutes done. Ka bo udele Wilter. Oi, ngak. Diak, ngii a 2:05, meskau a ikel. Oh, 2:05. Ngak a uasei, sel lolekoi er ngii a Moses a diak el mekngit el omeruul. Ng di sei kid sel kot el soad, a rechad er a Belau a soad. Di ua tia el WIOA el mla er ngii. Ng di kmal olengit er kemiu el uasei, bo bechil aikid e de bo sel lolekoi er ngii a campaign el tekoi er a food security, el diak di el sei kid. Ng mla mo bleketakl el uasei a betok er kid el mad a mad er a NCD. E ngera uchul sei? Ng ngar er ngii ngike el mle CEO er a, kumdasu e ng Google, ngera el mle ngedecheduch ngike el Steven Jobs. Steve Jobs. Oi. El uasei. Apple. Oi, Apple, uasei. Monga a kall er chelecha el keruul. E lak bo monga a kar el mo er a kodellem. Me tia el tekoi er a food, molekoi er ngii el uasei kede mad er a kall e kid a mo olengasech a minimum wage er kid el mekerang. A di invite er kid el mo er a kodall. Le kede mla kmo er kid a retoktang el uasei, merekong e lak moruul aika el mekngit er kid el menga processed food. E kemiu a mla moit a keliu, even a WHO a mla uasei, mluut el mo er a ikel mulengar a irechar e ng uchul e kom ungil. Me a debo er tiang e kede mo kede eru el meklou el problem er a Belau. Ng mo kekerei a NCD, ng mo kekerei el mo er a Taiwan, ng mo diak a udoud el dongoit el mo sei. Me a, in fact, e ng bai soak el uasei, mochoit a urerir a kabelment e bo er a ikel sebechiu el meruul. E omrellii a minimum wage, e kede broke e meruul er ngii. Aike el lolekoi a Moses a diak el mekngit e ng di diak a study el obengkel me ng diak support el. Kede bai mo rullii el mengal mo mechesang. E mo kainok. Mo, I see. Sei kid a kuk. Sei 3 minutes er kau, kuk bo er a 3 minutes er kau. Okay, ngak a ngar er ngii a kerik el mo dechelel a ikel kerim el kirel tia el pension plan. El tia el mera el mei el 29 el kebesengil a buil, next week er a ongedei el ureor. Me a kerik a uasei, tia el longetmokl, el meeting el longetmokl er ngii a board er a pension plan el mo er ngii er a Kemaiong. Ngera moktek er ngii? Sei kid, e le sel a kuk el uaisei e ng aika kid a ker el ngar er a bdeluk. Ak uasei, te omekedong er a beluu el mei, le ng sorir el te ngar er ngii a bla lesa el uldasu el mo sobecheklii a plan. Me chelecha te oleker er kid el mong el mo kongei er tia el tir a ngerechelir el omdasu er ngii, e omes er ngii. E a number 2 a uasei, a lechub e ng te mla rullii a resolution er a board, e mla pass er ngii, me chelecha te kuk di obekid el mong el uasei, tia kid a ki mla mekedmeklii el decision, me tia me aki nguu el odersii el eko er kemiu. Uriul e somiu, temiu e mla mekedmokl. Me ng sel exercise, ak kora bekikl el uasei, tirka kele loruul tiang el oba tia el blio el omeskid a chad er a beluu el uasei, bom, ngera somiu, e me sel rechad a osaod er ngii e bechal ngar er ngii a tekinged er ngii, e tia el ngerachel a bla denguu el ngii kung e tir a cheroid er ngii. Ng sebechek el onger er ngii, diak el, diak bo el 3 minutes. Diak bo el 3 minutes. E ng di tia bla desa el tekoi me kede medengelii. A teletelel a kabelment er kid el chad er a Belau er chelechang me a leadership er kid. Tia kuk kmal di evaluation er ngak e osengek. Sel mulekoi er ngii a ta er a rolel el loruul er ngii er chelechang. Te mo kudmeklii a tekoi e mei e ouchais er kid. Sei a answer el mo er a question. E ng di kurrenges er a, ua el eungel a di er a elii e orrenges er a Salvador me a chairman. Tia el cheliuem, e ungil a di ko kmal mo sodel. Ng kmal mengid a IQ. Morrenges. E ng melekoi el uasei, a chairman er a board a melekoi el uasei, a uchul a ki omekedong er kemiu el mei, ng ngar er ngii a ki mla mrellii el kora uldesuam. Kora uldesuir, oi. E mla mo mesa president. Le Salvador Huerta, kemiu kom mla mengedecheduch er tirka el merreder, oi, a ki mlo er a president. E ng uaisei, e mla mo er a rechad er a Olbiil. Oi, a president a sei ng diak a udoud. Me a rechad er a Olbiil te kmo sei ng diak a udoud. A ki medengei el blals, aika ki blals. Le tia kmal mera er ngii a blals. Me a te mengedecheduch er kid el uasei, tia ki mrellii el olengesonges a pension er kemiu, tia tekoi el mei er kemam. E ng di ungil er kemiu. Me ak medengei bo kulekoi er tir. Okay. Ngak a medengei bo kulekoi. Ngak a di ungil de bo er sei. E ak mo meskau 2 minutes er kau. Ia. E a tia el sel concern er ngak, el sel tia el question er ngak. Me a te mla kudmeklii a plan e mei me melai a kengei er kid. Me a kede mo sengkio. A rechad er a beluu kung a mo sengkio er tia el proposal er a rechad er a board er a PEP. Me a diak el kirel uaisei. Ng diak kudengei el mo kede mo sengkio e ng di tiang a diak el hearing. Tia uasei a ki mesubed er kemiu el uasei. Le ngar er ngii a question er tir el uasei, omko kom olenganget a ududir a rechad er tirke el melai a pension, e ng mo tela. Kau tia el uasei, ng kora plan, belkul a sei. Tia er chelechang a loba el mei, e sel whatever decision el mekedmokl er a chelsel a blai er a Ngarachamayong, sei a lenguu el mo er a board, e merekong e mo meeting, e mo er ngii a quorum. E sei, te kilengei. Tia kid. A rebeluu a kilengei. A rebeluu a kilengei. Te mla melemall. Me a Alex Bedau. Alex Bedau a di uldesuek el kumdasu e ng answer er kau. Alii, te diak el debatable issue. We have 3 minutes. Alii, ng mo break a 10 minutes. Tia el tekoi er a tax. Tia el PGST. Oi. Te mla kudmeklii el mo merek e ng. E oker er kid a lomuchel er kid a le ngodech a omesodii el mo er sel lebo a milion. Alii, dimlak loker er kid, tia el mla mo merek. Vamos, vamos. Ia, kom kmal mesulang el tedei, a kumdasu e ng kmal interesting a subject. A di, a kumdasu e sel suobel el dengiluu er chelecha el ta el sikang, dimlak a ta er a taem el derengesii a kabelment el omii a ngerang. Te mla mo orreked el smaod a chelebulir er medad. Sei a uchul me kede mla mo kora kaiong el beluu. A SS er kid te mla smaod, me a pension plan er kid te mla smaod. E kid a bo dekaireng, diak el ta medad el soldau a mla tmuu er a beluu. That's exactly why kede kora kaiuiong. Ng di ng kired el oker a bdelud le ng tekoi el ki bulsaod er chelecha el ta el sils, a mla diak di el tekingel a ta el chad. Tekingel a beluu er a Belau me a desta er kid me ng kired el diak dobes. A lluich me a etiu el kebesengil a buil e de bo er sel bai er a Ngarachamayong. E meklou kid a mla retire. Le a decision er kid a ngosuterir a rua Kambes el uasei te mo mesuk, ng diak. Me Iko, kom kmal mesulang e sei a Kausisechakl. Ak dirrek el aiamar a ki tibel mlo meoud le ng mla dengki er a Oreor. Me ikang me a kuk sel mei el Sunday.